Ma olen eluaeg Sindis elanud. Ma kohutavalt armastan oma linna. Siin on nii roheline, siin on lastel turvaline, siin on kõigil tegevust. Et igav ei ole küll siin hakanud. No ja ega see Pärnu ei ole ka kaugel. Sindi linnas ei ole raske pidada pagarijäri, kuna saab kliente nii Pärnust ja siit ümbrusest. Siin ma olen üles kasvanud. See on minu selline südamepaik. Mul on siin turvaline, mul on siin minu perekond, lähedased, tuttavad ja kõik see kogukond on hästi selline südamelähedane. Siin on kodutunne ja Sindi toetab meie tuletõrjeseltsi tegemisi igal võimalikul moel. Sindi roheline, ilus, siin kõik käe jala juures kõik. Mul meeldib Sindis poe pidada, meeldivad klientid, meeldib nendega suhelda ja teha kõik, mis nendel vaja. Sindi ei ole ei väike ega suur, aga siin on kõik käe jala juures. Aga kui ma tahan kuskile suuremasse kohta minna, siis see on suhteliselt lähedal. Terve Sindi on kaetud kergliiklustööde võrguga. Igale poole saab jalgrattaga jalgsõit. Sindis mul meeldib väga palju. See on ilus roheline linn, vaikne. Ja mul meeldib väga meie seltsimaja, kus me saame oma laulukuuriga tegelda. Meid on praegu 15 inimest. Meil on väga äge seltskond on meil ja siin on kõik, mis normaalseks eluks nagu vaja on.